Nos fatha, croeso i'r oedfa heno. Enw Iesu Grist, mae'n hyfryd cael cyfarfod gyda'n gilydd. Diolch yn fawr i Dewi yn arbennig. Fe sy'n arwen ni yn yr oedfa heno. Ni'n dymuno bendith Dew yn y ti Dewi wrth y ti agor y gair ni heno yma. Coeddiadau yr wythnos, fel gath i goeddi bore yma. Cwrdd gweddi fan hyn nos Fawrth. Castiau y mis yn mynd at waith Heledd Job. Mi'n siŵr ni glywed mwy am hynny yn ystod y mis. Ac yna, wythnos nesaf, os dwi'n mynd, fyddai'n pregethu yn y bore, ac yna Dan Williams, yn byw yng Caerdydd, ond yn reiddiol o'r Bala, byddai'n arwen yr oedfa yn y nos. Cofiwch ar ôl oedfa heno, os ych chi yn gallu helpu gyda gwaith y Steddfod, mae'n gyfarfod ar ddiwedd yr oedfa ar gyfer trafodaeth ar gyfer gwaith hwnnw. Fydd yn dechrau mewn rhai wythnosau. Dyna'r coeddiadau. Fi'n meddwl, newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni'n diolch i ti eto am gyfle i ni ddod ynghyd ac i'th addoli di. Ac arglwydd ni'n diolch i ti am yr hyn i di derbyn oddi wrtho ti yn barod heddi. Ni'n diolch ti am i'r holl bendithion ni di derbyn i yn aml yn ddall i'r pethau da i ti'n rhoi i ni. O ddydd i ddydd. Ni'n gwybod bod y cyfan ni dderbyn o'th law di, bod e gyd o ras. Ac ni'n diolch i ti am y gras cyffredinol hwnnw ni'n ei fwynhau. Ac ni'n diolch nawr am y gras arbennig ni'n ei mwynhau. Ie, wrth i ni fod gyda'n gilydd fan hyn yn frodyr ac yn chwiorydd, yn deulu ffydd i ddod i ddaddoli ti, ein tad ni. Ac arglwydd ni'n diolch i ti'n arbennig am yr hyn i ni wedi clywed heddi, am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch i ti am ei dynerwch am ei gariad a'i gonsern droson ni, sydd yn fwy hyd yn oed na'n concern dros yn hunain, gymaint yw hyd a lled i gariad Ac arglwydd ni'n diolch i ti bod ei gariad mor fawr, bod ei roi hun droson ni. Bod wedi rhoi i gyfiawnder i ni, a bod e'n nawr yn eiriol droson ni yn y nefoedd. Bod un diwrnod mynd i ddod i'n hôl ni, i fynd â ni i'w gartre i gael fwynhau yr holl bendithion sy'n eiddoedd o fe, fel yr unig anedig fab. O Dduw, ni'n gweddio, os gwyldi fod yn dda, bod yr ysbryd glan neu'n plith ni nawr, yn dwy'n y pethau hyn yn fyw i ni. Bod dy eiriau di ddim yn cael ei llefaru ac yna cael ei anghofio, ond bod yn aros yn y calonnau ni. A bod ti'n troi nhw mewn i'r gweithredoedd da neu ti wedi paratoi yn barod yr wythnos hon ar ein cyfer ni. Arglwydd, ni'n dymuno yn fwy na dim i ti gael bob gogoniant. Ac arglwydd yn gweddio i ti o'r herwydd yn bendithio ni os gwylio fod yn dda heno. A falle am y tro cyntaf i ti ddatguddio dy hun yn iawn, fel gwaredwr ac arglwydd. A bod dim lle arall i fynd, heblaw dan y ti am fywyd tragwyddol. Arglwydd trigyrharth ni felly, madden ni bob bai yn derbyn di, a derbyn ni yn enw ac yn heiddiant, yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, gwnewch i ni ganu dy'n gilydd rhif 159 o nefol a ddfwy'n oen sy'n llawer gwell na'r byd a chioedd maith y nef yn rhedeg arno'i bryd dy ddawn a thras ath gariad ryd sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd.
Wel, os Bibl gyda chi, trowch i Efengyl Ioan, penod 6. Ac yn nes mlaen yn yr oedfa, byddwn ni'n edrych yn arbennig ar yr adran o adnod 60 ymlaen. Ond mae'r adnod yna yn dweud wedi iddynt i glywed, meddai llawer oedd ysgyblion geiriau caled yw'r rhain. Ac felly mae eisiau ni feddwl beth yw'r geiriau caled yna sy'n dod ynghynt yn y benod. Felly mynd i ddarllen o adnod 41 i hyd at ddiwedd y benod. Hydwch ni wrando yn ofalus ar air Duw gyda'n gilydd. Yna, dechreuodd yr Iddewon rwgnach amdano, oherwydd iddo ddweud, mae fi yw'r bara a ddisgynnodd o'r nef. Onid hwn, meddent, yw Iesu fab Joseph? Yr ydyn ni'n adnabod i dad a'i fam. Sut y gall ef ddweud yn awr, yr wyf wedi disgyn o'r nef? Atebodd Iesu hwy, peidiwch a grwgnach ymhlith eich gilydd. Ni all neb ddod ata fi, heb i'r tad am hanfonodd i ei dynnu. A bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd olaf. Mae'n ysgrifenedig yn y proffwydi, fe gant oll ei dysgu gan Dduw. Mae pob un a wrandawodd ar y tad ac addysgodd ganddo yn dod ata fi. Nid bod neb wedi gweld y tad, ac eithrio yr hwn sydd oddi wrth Dduw, a mae hwnnw wedi gweld y tad. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, a mae gan y sawl sy'n credu fywyd tragwyddol. Mae fi yw bara'r bywyd. Bwytaodd eich hynafiad y manna yn yr anialwch, ac eto buont farw. Ond dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef, mwyn i rywun gael bwyta honno a pheidio am arw. Mae fi yw'r bara bywiol hwn a ddisgynnodd o'r nef. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. A'r bara sy'n gen i fi i'w roi yw fy nghnawd, a'i roi ewnaf dros fywyd y byd. Yna, dechreuodd yr Iddewon ddadle yn dair a'i gilydd, gan ddweud, sut y gall hwn roi ei gnawd i ni i'w bwyta? Felly dywedodd Iesu wrthynt, yn wir, rwy'n dweud wrthych, o'n i fwytewch gnawd mab y dyn, ac yfed i waed, ni bydd gennych fywyd ynoch. A mae gan y sawl sy'n bwyta fy nghnawd i, ac yn yfed fy ngwaed i, fywyd tragwyddol. A bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd olaf. Oherwydd fy nghnawd i yw'r gwir fwyd, am gwaed i yw'r wir ddiod. Mae'r sawl sy'n bwyta fy nghnawd i ac yn yfed fy ngwaed i yn aros yno fi a minne ynddo ynte. Y tad byw am hanfonodd i, ac yr wyf fi'n byw oherwydd y tad. Felly, yn union, bydd y sawl sydd yn fy mwyta i yn byw o'm herwydd unne. Dyma y bara ddisgynnodd o'r nef. Nid yw hwn fel y bara a fwytawodd yr hynafiad. Buont hwy farw. Caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dywedodd Iesu y pethau hyn wrth ddysgu yn y synagog yng Nghapernaum. Wedi iddynt i glywed, meddai llawer o'i ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? Gwyddo Iesu ynddo'i hun fod ei ddisgyblion yn grwgnach am ei eiriau, ac meddai wrthynt, a yw hyn yn peri tramgwydd i chi? Beth ynte os gwelwch fab y dyn yn esgyn i'r lle oedd o'r blaen? Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd, nid yw'r cnawd yn tycio dim. A mae'r geiriau rwy fi wedi llyfaru wrthych yn ysbryd ac yn fywyd. Ac eto, mae rai ohonoch sydd heb gredu.
Yr oedd Iesu yn wir yn gwybod o'r cychwyn pwy oedd y rai oedd heb gredu, a phwy oedd yr un a'i brydychau. Dyna pam, meddai, y dwedais wrthych na allai neb ddod ata fi heb i'r tad beri iddo wneud hynny. O'r amser hwn, trodd llawer o'i ddisgyblion yn ei hole, a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gofynnodd Iesu i'r 12, a ydych chwythau hefyd, efallai, am fy ngadael? Atebodd Simon Pedr ef, arglwydd at bwy yr awn ni, a mae geiriau bywyd tragwyddol gen I ti, ac yr ydyn ni wedi dod I gredu a gwybod mae ti yw sanct Duw. Atebodd Iesu hwy, onid mae fi a'ch dywysodd chwi y 12, ac eto, onid diafol yw un ohonoch. Yr oedd yn siarad am Judas, fab Simon Iscariot, oherwydd yr oedd hwn, a gyntau'n un o'r 12, yn mynd i'w fradychu ef. Wel, bod ni brofi help yr Ysbryd Glân I ddeall gair Duw a gymwyso fe i'n bywydau ni. Ni gan ni nesaf rhif 178, 178, ych chi ni feddwl am y geiriau yma wrth I canu nhw. Gwell na holl tysorau'r llawr yw dygariad Iesu mawr. Does dim arall yn y byd a ddiwalla sy'n bodloni fe enaid drud. Dyma'r trysor mwyaf fri, dyma leunw fe enaid I. Yn y tywyll anial dir, rydd y gariad olau glir, rydd y mynwes heddwch Ion, nefol falm, I'm drychiog fron, digon ynddo gaf I fyw, ac I farw. Digon yw, boed I'm rando, tra fwyf byw, deiriau graslon, Iesu gwyw, eistedd wrth dy draed bob awr, plygu I ddywyllus fawr, profiodd gariad dan fy mron, na I'm fyw a marw'n Ion. Ewch I ni I gyd weddio.
ni dod o dy flaen di yn awr o Dduw ein Tad ac yn cydnabod dy fod ti wir yn heiddi ein mawl ni i gyd. Ni wedi canu pethau mawr yn ystod y dydd. Mae ti yw ein dyfyrwch ni, mae ti sydd bod ti'n deilwng ac ni yn dod o dy flaen di nawr ac yn atgoffa'n hynna o pwy wyt ti a pwy i ni. Dy fod ti yn dduw tragwyddol. Dy fod ti o'r dechrau i'r diwedd. Bod yna ddim dechrau i ti. Dy fod ti hwnt i'n deall ni yn gymaint o ffyrdd. Mae ti yw'r alffa a'r omega. A ti sydd wedi creu popeth, creu y bydysawd yma sydd ti hwnt i'n gallu ni i'w ddeall pa mor fawr yw e. Ac pan ma'n ni dechrau meddwl am wyddoniaeth a sut mae'r y cyfan yn gweithio, ni'n ymwybodol dy fod ti yn berffaith ac yn holl a hiog ac ni'n plygu pen o dy flaen di gan gynabod dy fod ti hefyd yn dduw sydd yn berffaith yn dy holl ffyrdd ac yn sanctaidd ac yn gyfiawn ac ni'n gwybod bod ni gwrthwyneb ym mhob ffordd yn bod ni wedi creu a dilyn a dy ddelw di, yn bod ni yn bechaduriad, yn bod ni yma dros dro yn unig, ac bod ni yn wan, bod ni yn dwp, yn ffôl o arglwydd maddau ni, os oes unrhyw falchder yno ni. A ni'n dod o dy flaen di nawr ac yn dweud wyt ti yn heiddi ein clod ni. Ac be ni eisiau, fel ni wedi canu, ymgrymed pawb i lawr. Ni eisiau gweld mwy a mwy o bobl sydd ddim yn dy gydnabod di, yn dod i dy addoli di. Ni yn trysdau bod ni yn pasio cymaint o dau lle mae bobl a ddim a diddordeb dod allan a dod i gapel a dy addoli di. Ni'n gweddïo bydde ti arglwydd yn dy drigaredd, yn trigyrhau ac yn newid hynny. Ac bydde ti yn dechrau gyda eglwys di, ac bydde ti yn y newid ni wrth i ni glywed y gair, wrth i ni ddarllen y gair, bod ni yn ymwybodol, fel ni wedi darllen hyn o nawr, bod gyda ti eiriau bywyd tragwyddol. Ni'n diolch am y Beibl, bod e'n dysgu ni sut i fyw a sut i farw, bod e'n dysgu ni am Eden, am gwrthryfel i ni'n gwybod amdano, ac yn gallu uniaethu ag a bod adda wedi eisiau mynd i ffordd ei hun a gwrthod dy gyfreithiau di, ac yn ni'n gwybod mae hynny sy'n wir amdano ni, ac yn bod ni wedi eisiau byw i bopeth arall a roi ein bryd ar bethau, i llenwi meddyliau ni a'n calonnau ni, pethau ni wedi caru yn fwy na ti, a bod ni'n caru yn hunain, yn fwy na ni'n caru pobl eraill. Ac pechaduriad i ni, ond ni yn diolch i ti. Ni'n diolch am dy ras di. Ni'n diolch fel ni wedi darllen nawr bod neb yn gallu dod at y ti, heb bod ti o dad yn tynnu nhw at Iesu Grist. A mae hynny sy'n wir amdano ni os ni'n gysnogion, os ddim lle gyda ni i ymffrostio. Ni'n diolch bod ti wedi'n galw ni, bod ti wedi'n caru ni o dragwyddoldeb. Bod ti trwy dysbryd glân wedi agor yn llyged ni i weld bod y geiriau yma yn wir. A mae dyma'r peth mwyaf pwysig y gallwn ni i ystyried. Ac o arglwydd, ni yn gweddio nawr. Bydde rhywun o'r newydd, hyd yn oed fan hyn o nawr, yn sylweddoli bod gan Iesu Grist eiriau bywyd tragwyddol. Ac bydde ni gyd yn dweud, at bwy yr awn, pwy arall sy'n gallu cymharu gyda ti. Beth arall sy'n gallu bodloni ni. Byddai bod e'n arian, y cyfoeth, a pusrwydd, a llwyddiant, a unrhyw beth arall, ond os dim byd yn cymharu, a dy adnabod di. Mae dyna beth yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di yn y byd, yn y bywyd yma. Ac fel ni wedi darllen, yr addewid yna, bydda fi yn ei gyfodi yn y dydd olaf. Ni'n gweddio arglwydd, bydde'r gwirionedd yma yn real i ni. Ni'n cael rybuddio yn dair di, bod yna temptasiynau ac amheuon sy'n gallu peri ni i wrando'r lais y diafol
A i droi yn ôl, fel y disgyblion yma, i droi yn ôl a mynd ar ôl pethau eraill. A meddwl bod gan y byd yma bethau gwell i'n bodloni ni. O arglwydd cadw ni, bob un ohono ni, rhag hynny, gwna ni'n bobl fel y disgyblion yma, bod ni'n dilyn Iesu Grist, ac yn ei ddilyn bob dydd. Ac bod ni yn bwyta, ni wedi dod at fwrdd y cymen bore yma, ac wedi'n ystyried yr symbolau yma, y gwaed a'r corff, yr gwyn a'r bara, yn dangos i ni. Mwyn i ni gael bywyd tragwyddol, bod rhaid i Iesu Grist roi ei fywyd o arglwydd ni yn gweddio byddai'n colonnau caled ni yn toddi, fel o'n ni yn canu bore yma, dysgu Iesu faint y ymdrech, helpa ni i feddwl ac i fyfyrio ar Iesu Grist, ar hyn a ddegostio iddo fe i fynd i'r groes. Fel bod ni yn gallu dweud, gwyn ei fyd, yr un yma ddeiwyd i bychodau, cuddiwyd ei feie, a bod ein bychodau ni wedi'n gwahanio ddi wrtho ni, a bod ni'n gallu dod ata ti, bod y llen yna o ddryngo ni, oedd fel wal, wedi cael ei rwygo o'r top i'r gwaelod, a bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di. O arglwydd, ni'n gweddio byddai pethau yma yn real i ni, a mae ti yw y bywyd go iawn, y bara go iawn, ac ni'n gweddio arglwydd byddai ti trwy'r ysbryd yn peri bod pob un ohono ni yn dod a phlygu wrth draed yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n gyflwyno roedfa mai ti nawr felly, ni'n gyflwyno odfawn eraill, ni'n meddwl am gapeli eraill nawr yng Nghaerdydd ac mewn trefiau dynasoedd eraill trwy Gymru. Ni'n gwybod bod hi'n amser anodd, bod hi'n amser lle ni ddim yn gweld llawer o lwyddiant, ac eto i ti yn holl a hiog, ac ni'n gweddio bydde ti yn trigarhau, ac bydde ni yn profi nerth a'r pŵer yna, yng ngeiriau Iesu Grist, a nerth yr ysbryd glân, ac ni'n gyflwyno yr ardal yma, ni'n gyflwyno'r wythnosau'r misoedd sydd yn blaen ni a'r ymdrechion fydd i gyrraedd pobl ar newyddion da, ar y treithau ac mewn gwersylloedd, yn Eisteddfod ac mewn cynadleddau. Ni yn gweddio arglwydd y fendydd di ar yr haf yma. Ac bydde fe yn drobwynt mewn bywyd sawl un. Maen nhw'n dod i gredu yn Iesu Grist. Ni'n gofyn ar ti nawr i aros gyda ni felly. Ni'n gofyn dy fendydd di arno ni, bod ni ddim yn heiddi hynny. Ac ni'n gweddio y bydde ti trwy hyn, wrth i ni gael y newid, y bydde ti yn defnyddio ni, a defnyddio pob Cristion, i fod yn halen, yn oleuni, a defnyddio ni i fyw bywydau sy'n dy blesio di ac yn dwyn pobl eraill i mewn i dy deyrnas di. Derbyn ni felly, a mae'n bod ni'n dod ac yn dod yn enw ac yn heiddiant ac yn nghyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mae bob emyn heno yn dod o'r adran yr arglwydd Iesu Grist. A ni wedi darllen Simon Pedr yn dweud at bwy yr awn. Nos neb arall yn cymharu ar arglwydd Iesu Grist. Ni'n mynd i ganu rhif 181, un a gefais, i mi'n gyfaill. Pwy fel e fe? Hwn a gar yn fwy nag eraill. Pwy fel e fe? Cyfnewidiol a diwdynion, a siomedig yw cyfeillion. Hwn a beri byth yn ffyddlon. Pwy fel e fe?
Wel, testyn ni heno, Efengyl Ioan, penod 6, ac o nodau 66 i 69. O'r amser hwn, trodd llawer o'i ddisgyblion yn ei hole, a pheidio mwyach a mynd o gwmpas gydag ef. Yna gyfynodd Iesu i'r 12, a dychwythau hefyd efallai am fy ngadael. Atebodd Simon Pedr ef, arglwydd at bwy yr awn ni, y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti, ac yr ydym ni wedi dod i gredu, a gwybod mae ti yw sanct Duw. Wel, ni'n mynd i feddwl yn gyntaf am y rai sydd yn troi i ffwrdd, ac yn ail am y rai sydd yn parhau i gredu. Am y disgyblion oedd mewn ffordd yn disgyblion ffug, yn dilyn yr Iddewon, ac yn grwgnach, ac yn methu derbyn geiriau Iesu Grist. Ond yn ail i'r disgyblion go iawn yma Simon Pedr yn eu cynrychioli nhw, a rai sydd yn credu. Ac wrth i ni feddwl am y ddau yna, gyda'ch ni feddwl bob un ohono ni mha garfan i ni'n perthyn. Achos ni yn perthyn yn un garfan i'r llall, allwn ni ddim eistedd ar y ffens. Ac ni'n dod at y geiriau trist yma ar ddechrau yr adran. Wedi iddynt ei glywed, mi ddau llawer o'i ddisgyblion, geiriau caled yw'r rhain. Pwy all rando arnynt. Mae'n drwyadol yn cyd yn wedig yn Efengyl Ioan, felly yn fwy na'r Efengylau eraill. Faint o ddilynwyr Iesu Grist sydd yn cilio ac yn troi yn ôl. Ni wedi cael rybydd o hynny reit o ddechrau'r Efengyl. Reit yn y bennod cyntaf, ni'n darllen yn y prolog, daeth i'w gynefin ei hun ac ni dderbyniodd ei bobl ei hun mohono. Ond ydyn ni ddim yn wir bob amser. Byddwch chi'n dod i ddechrau pennod 6, wel, beth yw'r rhif sy'n taro chi? Wel, y rhif yw 5,000. 5,000, porthi'r 5,000. A 5,000 o ddynion. Felly, so ni'n gwybod beth oedd maint y dyrfa go iawn. Porthi'r 5,000. Yn erbyn diwedd y bennod, mae Iesu Grist yn troi at y 12. Nawr, ni ddim yn gwybod, os yna fwy na 12, ond yn sicr, yr argraff ni'n cael yw bod y 5,000 yna yn troi, yn gannoedd, yn dod lawr a lawr a lawr, wrth i bobl droi cefn ar Iesu Grist. A ni'n dweud, porthi'r 5,000 ar ddechrau y bennod, mae Iesu Grist yn datgelu i ddiwdod e. Mae'n gwneud hynny trwy'r gwirthiau, trwy fwydo'r 5,000, ond hefyd trwy gerdded ar dŵr mewn storm. Ac eto, unwaith yn dod i siarad, mae eiriau fe yn broblem. Ac yn ni dwy adran, adnod 41 i 59, ni'n gweld beth yw ymateb yr Iddewon. Adnod 41, mae'r Iddewon yn grwgnach amdano. Dyn nhw ddim yn hapus gyda beth maen nhw'n clywed. Yn nes mlaen, adnod 52, mae'r Iddewon yn dadle yn dair a'i gilydd. Ac yna, yn nes ymlaen, yn yr adran, ni edrych arni heno, mae disgyblion hefyd yn grwgnach, adnod 61. Mae Iesu Grist yn clywed nhw, yn grwgnach am ei eiriau. Felly ni wedi mynd o'r dyrfa fawr sy'n dilyn, yr Iddewon yn troi ffwrdd, a hyd yn oed y disgyblion yn troi cefn, a llawer o'i ddisgyblion. Felly, be ni'n gweld fan hyn yw bod yna wahanu rhwng y rai sy'n cilio nôl a rai sy'n parhau i gredu. O'n i dod i'r capel heno, ni ddim jyst yn dod i astudio testyn gan feddwl, wel, mae hwn yn ddiddorol, yn dwi? Dwi'n ddim fel mynd i glwb darllen. Mae rhai pobl yn hoffi mynd i glwb darllen, pawb yn darllen yr un nofel, chi'n dod a trafod a gwerthfawrogi.
Ond pan ni'n dod fan heno, a ni'n darllen y geiriau yma, a dy chwythau hefyd, efallai, am fy ngadael, mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn yna i bob un ohono ni. Mae'n rhywbeth real iawn. Chi'n darllen y geiriau yma. A dy chwythau hefyd, efallai, am fy ngadael. A mewn ffordd, gallwch chi ddweud mae Iesu Grist yn gofyn y cwestiwn yna i ni bob dydd. Hyd yn oed wythnos yma yn y gwaith, neu yn yr ysgol, neu pan mae'n amheuon, neu pan mae'n demtasiynau, ac yn ni'n meddwl, wel, ydy hyn yn werth e? Dwi'n werth dilyn Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn sefyn dweithio ni. A dy chithau hefyd, efallai, am fy ngadael. A ni'n trafod pethau real fel hyn, yndyn ni? Pethau sy'n berthnasol i ni, achos i ni bob un ohono ni wedi nabod pobl oedd yn eistedd gyda ni yn y capel, neu mewn clwb ieuenctid, neu mewn gwersylloedd, neu yn y gynadledd. A maen nhw wedi troi yn ôl. Dyn nhw ddim bellach yn dilyn Iesu Grist, oherwydd rhywbeth mae Iesu Grist wedi ddweud. Wedi darllen yn y gorffennol yn ffigurau UCCF am faint o bobl myfyrwyr sydd hyd yn oed arwen yn debyg snogol, ond sydd o fewn 5 mlynedd neu 10 mlynedd a dim diddordeb yn Iesu Grist. Ac felly mae ni dod at destun fel hyn a mae eisiau ni fod yn ostyngedig ac o ddifri, yn gwybod, bod yna bwysau, i bellhau ac i gilio. A mae'r y groeg yn ôl bydd fi'n deall yn awgrymu bod bobl yma yn cilio nôl, bod nhw wedi mynd i'r cefn, bod nhw wedi mynd i'r bac, bod nhw ddim eisiau bod ar ffrynt y dyrfa, bod nhw wedi mynd i'r cefn. Chod, os ych chi rili'n dilyn rhywun, fel mae pobl sydd yn mynd i wrando ar pobl yn canu, mynd i gigs ac yn y blaen, mae rhai pobl yn cywo am oriau achos maen nhw eisiau bod reit yn y blaen. Ond mae'r bobl yma oedd eisiau bod yn y blaen yn dilyn Iesu Grist, yn ar y bach maen nhw'n dechrau mynd fwy i'r cefn. Ac yna maen nhw'n drifto i ffwrdd. A maen nhw'n drifto i ffwrdd achos maen nhw'n dweud geiriau caled yw'r rhain. Pwy all wrando arnynt? Hynny yw, nid caled yn yr ystyr a maen nhw'n anodd, ni'n mynd deall, bod yna elfen o hynny falle i rai, ond yn fwy na dim byd arall, maen nhw'n eiriau offensif. Alla i ddim cymryd hyn, alla i ddim derbyn bod Iesu Grist yn dweud hyn. Mae dyn nhw rhyw syniad yn ei pennau o pwy bydd yn hoffi Iesu Grist i fod, a beth bydd nhw'n hoffi Iesu Grist i ddweud. Ond yna mae'n dweud rhywbeth sydd yn dramgwydd, na allan nhw ddim i dderbyn. Wel, beth yw'r pethau yna de? Eisiau ni edrych nôl a ystyried beth sydd wedi digwydd ers porthu'r 5,000 i'r pwynt yma. Dwi ddim yn mynd i fynd trwy'r pennod 6 i gyd, ond mae yna sawl peth mae eisiau ni i ystyried. Yn gyntaf, mae yna bobl sydd jyst yn meddwl yn faterol. Maen nhw ddim yn meddwl am be maen nhw'n gallu gweld. Mae yna rai sydd jyst yn meddwl am fwyd. Yn adnod 26, maen nhw wedi dod i fwyta'r bara a cael digon. Yr unig beth sy'n bwysig iddyn nhw yw beth mae Iesu Grist eich roi yn faterol. Mae yna rei eraill sydd yn meddwl yn wleidyddol ac yn meddwl, wel, Iesu Grist yw y proffwyd. Fe yw y Meseia. Yn adnod 14, hwn yw yr un sy'n dod i'r byd. Na gyd maen nhw'n meddwl am yw sefyllfa nhw fel Iddewon. A maen nhw'n gobeithio mae hwn yw'r un bydd yn dod i roi ryddid iddyn nhw fel pobl. Mae yna eraill, a mae geiriau Iesu Grist yn dramgwydd iddyn nhw, achos maen nhw'n meddwl bod nhw'n ddigon da fel maen nhw. A maen nhw'n meddwl bod Iesu Grist yn gweud, ni eich neb ddod ata fi, heb i'r tad ei dynnu. Maen nhw'n cael ei tynnu lawr peg yn y ddau. Maen nhw'n siŵr yn dweud, wel, i ni'n bobl ysbrydol.
A mae Iesu Grist yn dweud, na chi ddim. Chi ddim yn bobl ysbrydol. Yr ysbryd sy'n rhoi bywyd. Chi ddim yn ysbrydol, chi'n farw yn ysbrydol, chi fel esgyrn. Does dim bywyd yno chi eich hunan. A chi angen dod ato fi i gael bywyd. A mae hwnna'n dramgwydd iddyn nhw. A mae hefyd yn dramgwydd iddyn nhw pan mae'n dweud pwy yw e. Mae'n dweud yn glir, mae fe yw mab Duw. Mae'n dweud yr wyf wedi disgyn o'r nef. A mae'r Iddewon yn clywed y geir yna, ac mae'n gweud, wel na, sut gall e ddweud hynny? I ni'n nabod i dad a'i fam e, Joseph. Ni'n gwybod pwy yw hwn. Sut mae hwn yn chi dweud bod e wedi dod o'r nef? A mae hefyd yn dweud, ddwy waith yn y bennod yna, mae fi yw bara'r bywyd. Nawr, beth mae hynny yn golygu? Wel, mae beth da, ni yn Sul y Cymen, ni wedi ystyried bore yma y cymen a'r symbolau, y bara a'r gwyn. Ac wrth gwrs, mae Iesu Grist yn defnyddio iaith symbolaidd, fel o'n ni'n meddwl bore yma yn y stori plant, yn dyfe, bod yna ddarluniau, mae yna symbolau. Ond mae Iesu Grist yn dod ac yn dweud, wel, fi yw y bara go iawn. Fi yw'r peth real. Mae'n dweud yn, mae llefydd eraill yn dweud yn Ioan, mae'n dweud, mae fi yw'r wir wynwydden. Mae yna bethau yn yr Hen Testament, ond y gyd maen nhw'n wneud yw cysgodion yw nhw, yn pwyntio mlaen ato fi. A bwytawoedd eich hynafiaid y mana yn yr anialwch. Hynny yw, o'n nhw'n ddibynnol ar y bara yma i aros yn fyw. A chi yn ddibynnol arna i am fywyd. Ac yn y pen draw, buont farw. Y bobl yna, oedd rhoi bywyd iddyn nhw, y mana yna, ond yn y pen draw, o'n nhw marw. Ond mae Iesu Grist yn gweud, mae fi yw bara'r bywyd, fi wedi dod i roi bywyd ysbrydol. Dyma'r bara sy'n disgyn o'r nef mwyn i rywun gael bwyta ohono a pheidio a marw. Bydd pob un sy'n gweld y mab ac yn credu ynddo yn cael bywyd tragwyddol. A bydda fi yn ei atgyfodi yn y dydd ola. Caiff pwy bynnag sy'n bwyta o'r bara hwn fyw am byth. Mae Iesu Grist yn ail adrodd mwyn wneud y pwynt. Fi yw bara'r bywyd. A mae hyn yn dramgwydd iddyn nhw. Mae'n dramgwydd hefyd achos bod e'n dweud mwyn bod yn fara bod rhaid iddo fe i farw. Mae'n mynd i farw mwyn roi y bara neu i ddweud y bywyd tragwyddol yma i'r bobl. Hynny yn dramgwydd. Ac i'n meddwl am y ferf yma, bwyta. Be mae'n golygu i fwyta y bara. Mae Iesu Grist yn parhau gyda'r iaith symbolaidd yma, achos mae'n sôn am fwyta i gnawd ac i yfed i waed. A mae'r bobl yma, yr Iddewon yn gwrando, maen nhw jyst yn meddwl yn llythrenol, dyn nhw'n fel sy'n nhw'n chi deall symbolaeth y peth. A mae hynny hefyd yn dramgwydd iddyn nhw, achos bod nhw'n meddwl yn llythrenol. Ond dyma'r ystyr. Yr ystyr yw, pan mae Iesu Grist yn gweud caiff y sawl sy'n bwyta'r bara hwn fyw am byth. Dwi'n ddim yn golygu fe bod ni, fel enghraifft ni'n dod y fwrdd y cymun, fod yna rhywbeth hudol yn y fe. A bod hynny'n golygu bod ni'n byw am byth. Na, mae'r berfau yma, bwyta, yn mynd gyda'r berfau eraill sydd yn y bennod yma. Yr rhai sy'n dod at y fi. Yr rhai sydd yn dod at y fi, mae'n dweud eto, nad o'n 37. Yr un sydd yn gweld y mab ac yn credu ynddo. Felly dyna beth ni'n neud. Pan ni'n bwyta, ni'n cymryd rhywbeth sydd o'r tu allan i ni, a ni'n cymryd y mewn. A mae'n dod yn rhan ohono ni. Felly maen nhw'n eiriau sy'n dramgwydd i'r Iddewon yma. A maen nhw'n troi i ffwrdd. Yn erbyn i gyrraedd adnod 60, mae hyd yn oed i'r disgyblion, mae'n dweud. Mae disgyblion yn dweud geiriau caled yw'r rhain.
Achos mae'n amlwg bod Iesu Grist yn dweud i fod yn unigryw. Bod e'n exclusif. Bod na ddim ffordd arall at Dduw. Mae ddim ond trwy dod ato fe a credu ynddo fe ac ymddiried ynddo fe a gallan nhw ddod at Dduw. A falle bod geiriau Iesu Grist yn dramgwydd i chi heno. Mewn ffyrdd gwahanol iawn falle i rai o'r bobl yma. Ond falle i chi heno, beth sy'n bwysig yw y pethau materol. Beth yw mantes bod yn Gristion os na lle gael pethau materol, pethau fi chi gweld. Dyna sy'n bwysig. A falle bod chi'n meddwl, fel oedd rei eraill chi'n meddwl, na fi yn ddigon da. Fi wedi byw bywyd da. Rili, fe dyma beth mae Iesu Grist yn gweud yn diwn ymdrechio ni yn golygu dim byd o ran cyfiawnder. Ar yng ngorau ac ar yng ngweithiau, fi ddim yn ddigon da i fi mewn i deyrnas Dduw. Efe just credu yn Iesu Grist. A falle, y pwynt yma bod Iesu Grist yn dweud bod yn unigryw, does neb arall. Does ddim unrhyw ffordd arall at y tad. Falle, bod chi'n gofyn, wel, beth am crefyddau eraill? Felly bod chi'n cael ymheion, o felly bod yna ffyrdd eraill at Dduw. Ond mae Iesu Grist yn dweud y geiriau yma, ac mae'n broblem mewn ffyrdd gwahanol i'r bobl sy'n gwrando. A felly bod yn broblem i rai ohonoch chi yma heno. Ond hefyd, mae'r efengylau eraill hefyd wrth gwrs yn sôn am resymau eraill pam mae pobl yn troi i ffwrdd wrth Iesu Grist. Mae yna rybuddion yn dos am gyfri'r gost o fod yn Gristion. A felly bod hwnna'n taro chi, dyn nhw'n ystod yr wythnosau diwetha. Meddwl am, wel, faint mae'n mynd i gostio yn y blynyddoedd felly y degawdau sydd ddod i fod yn Gristion. A mae yna nodau sy'n dweithio ni bod ni i garu Iesu Grist cymaint fel bod yn cariad ni at anwyliad bron yn ymddangos fel casineb o gymharu yn cariad ni ato fe. Mae yna eiriau sydd yn peri tramgwydd. Ac mae taro fi bod chi'n meddwl am yr Iddewon yn troi i ffwrdd ac yna disgyblion yn troi i ffwrdd oherwydd geiriau Iesu Grist. Mae'n atgoffa chi o beth sydd gyda chi yn nameg yr heiwr. Os chi'n meddwl am dameg yr heiwr, mae gyda chi yn y lle cyntaf, yr had yw geiriau Iesu Grist, a mae yna rai sydd yn clywed ac yn derbyn ac mae yna ffrwyth. Ond i eraill, does yna ddim ffrwyth. Rheini'r bobl sy'n gwrthod geiriau Iesu Grist. Ar ei cyntaf, mae'r had yn cwmpo ar y llwybr. Mae'r llwybr, mae'r adar yn dod, a mae'n mynd ar had. A mae Iesu Grist yn esbonio na Satan sydd fyna yn cymryd y gair cyn bod unrhyw dyfiant y gwbl. Yn ail, mae'n cwmpo ar tir creigiog, ar y llwybr. A mae'n tyfu dros dro, ond dim dyfnder. Mae'r haul yn dod, a mae'r ffrwyth yna, mae'r planhigyn yn gwywo. A mae'r yna fel y disgyblion falle eich chi ddweud. Yn dilyn am gyfnod, ond dim dyfnder yna, maen nhw'n troi i ffwrdd. Ac yn drydydd, mae'r had yn cwmpo ymlith y draen, a mae'r draen yn tagu unrhyw dyfiant sydd yna. A mae Iesu Grist yn esbonio y geiriau yna i ni. Beth yw ystyr y draen? Wel, y draen yw gyfalon y byd hwn, a hedoliaeth golyd, a chwantau am bopeth o'r fath. Hynny yw pethau byd yma, arian, a cyfoeth, a poblogrwydd, dyna'r pethau sydd yn y pen draw yn tagu fel y draen. Ond pan ni'n dod nôl at Ioan, mae'n bwysig bod ni hefyd ddim jyst yn meddwl am yr Iddewon yn troi i ffwrdd, a disgyblion yn troi i ffwrdd, ond mae yna rhywun arall hefyd yn dos sydd under the radar. Os chi'n gallu meddwl, wel mae 12 dal gyda fe. Ond bod ni'n darllen ymlaen i sylweddoli bod un o'r 12 ddim yn ddisgybl go iawn o gwbl. A fel ni'n dweud ar y dechrau, felly
Bo chi yma hyn o'n meddwl, wel fi ddim fel pobl dyfu'n coleg sy'n nawr ddim yn credu, ond fi dal yma. Geto, mae'n bosib bod yn un sydd yn dilyn ar ryw lefel, ond ddim yn ddisgybl go iawn. Fe allech chi weid bod, bod Judas, fel y draen sy'n tagu, be mae e'n meddwl amdano yw hedoliaeth golyd, arian, ac mae'n fodlon gwerthu y gyfan. Am 30 darn o arian, mae'n fodlon brydychu Iesu Grist. A dyw rybydd Iesu Grist fan hyn, yn amlwg, ddim yn procio i gydwybod e. Wel, ydych chi yn y sefyllfa yna heno. Neu ydych chi, fel chi'n cael yn y ddameg, mae yna sôn am rai sy'n derbyn y gair. Maen nhw'n clywed a maen nhw'n croesawu. A mae'r had yna, mae'n had ar dir da, ac mae'n dwy'n ffrwyth. A pan ni'n dod nôl fan hyn i Ioan 6, ymateb Seimon Pedr. Mae fel petai yn cynrychioli y 12 yn dweud, wrth iddo ateb cwestiwn Iesu Grist. A mae cwestiwn Iesu Grist, mae bron i chi gyfeithi fe fel, surely, does bosib bod chi hefyd yn mynd i droi yn ôl, a mynd i adael i. A mae rhaid o Iesu Grist wrth i fodd gyda'r ateb. Seimon Pedr, fel mae'n aml, mor onest, ac mae'n gweud, wel, at bwy yr awn. At bwy yr awn. Mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti, yr ydym yn credu ac yn gwybod mae ti yw sanct Duw. Nawr, sut mae'n gallu dweud hynny? Wel, mae'n mon gallu dweud hynny, bwysig atgoffa'n hynna nhw hyn, oherwydd, mae Iesu Grist i gweud ynghynt, oherwydd gwaith Duw sydd yn dryndod. Ni all neb ddod ata fi heb i'r tad ei dynnu, mae Iesu Grist i dweud. Ac yn adrodd 63, yr ysbryd sy'n rhoi bywyd. A o Genesis 1, reit trwyddo, mae geiriau Duw, mae Duw yn siarad ac mae yna fywyd. A mae Iesu Grist yn siarad a mae Pedr yn gallu dweud, fi wedi profi y bywyd yna, fi wedi profi y pŵer yma sydd yn deiriau di. A tra bod geiriau Iesu Grist yn dramgwydd i rai, mae'r un geiriau yn denu y disgyblion go iawn ato fe. Mae'r ffaith bod Iesu Grist yn dweud bod e'n unigryw yn dramgwydd i rai. Ond i Pedr, wel, oherwydd bod e'n unigryw, at bwy arall i'r awn. Oherwydd hynny, dyna'r pwynt. Dyna pam mae e'n Gristion. Mae Pedr yn debyg, gofio, yn Efengil Marc, penod 8, yn debyg, mae Iesu Grist, mae Seimon Pedr yn gweud, ti yw y Meseia. I ble arall awn ni, medde fe fan hyn, at bwy arall. Mae deiriau di, as yn cyfeirio yn ôl at i'r Iesu Grist ynghynt, mae deiriau di yn ysbryd ac yn fywyd. A meddwl weithiau am bobl sydd wedi cilio nôl. Chymod, cilio nôl at beth? At lwyddiant sydd dros dro. At boblogrwydd sydd dros dro. Beth bynnag yw y marian yn chi prynu, sydd ond dros dro. Beth yw hwnna i gymharu a Iesu Grist ei hunan? Fel mae'r emyn yn dweud, colled yw ennill popeth arall o'n i enillir di dy hun. Sut all y pethau hynny gymharu? A mi'n herio chi feddwl heno, sy'ch bryd chi ar bethau eraill. Ydy Iesu Grist yn gofyn i chi heno at bwy i chi yn mynd i fynd. Ydy chi hefyd yn mynd i droi yn ôl. Sut chi'ch gymharu unrhyw beth sydd yr byd i gynnig gyda geiriau yr un sy'n dweud bydda fi yn ei gyfodi yn y dydd olaf. Yn ddiw cysur, wedi ar ddiwedd bywyd, bydda fi yn ei gyfodi yn y dydd olaf. A fi'n licio'r gair yna hefyd, ydym yn credu ac yn gwybod, medde Pedr. Ni'n gwybod, ni'n convinced, medde fe,
A unwaith chi'n gwybod rhywbeth, chi'n ffili wedyn dechrau byw bywyd fel sy'ch chi ddim yn gwybod y peth yna. Chi ddim wedyn chi jyst cerdded off a mynd i fyw bywyd gwahanol fel sy'ch chi ddim yn gwybod. A actio fe bethau chi ddim yn gwybod. Mae'n gwybod bod gan Iesu Grist eiriau bywyd tragwyddol ac mae Iesu Grist yw sanct Duw, bod e'n sanctaidd fel Duw y Tad. Ond hefyd, o'n nhw'n gwybod wrth fyw gyda Iesu Grist, wrth dreulio amser gyda Iesu Grist, bod nhw'n gweld bod e yn sanctaidd, bod e ar wahân, yn bir. Fe yw mab Duw. Ond sylwch ar hyn, efo di orffen. Jyst bod rhagofn bod unrhyw falchder yn Simon Pedr, a rhagofn bod unrhyw falchder yn o'n i heno. Fe bod ni chi dweud, wel, i ni wedi dewis ti. I ni ddim fel y bobl eraill na sydd troi ffwrdd. I ni ddim fel y disgyblion yma yn adnod 60, adnod 66, sydd wedi troi nôl. Ni yn dewis ti. Jyst rhagofn bod unrhyw falchder yn o'n i heno. Mae Iesu Grist yn dweud troi at Pedr, at y disgyblion, at goffa nhw, dim ond trwy ras, dim ond drwy waith y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, y maen nhw yn Gristnogion, ac mae'n dweud, o nid mae fi a'ch dewisodd chwi. Mae'r cyfan o ras. Ond bod ni brofi gwaith Ysbryd Glân yn y colonnau ni, fel bod ni wir bob un yn ni, yn deall pwy yw Iesu Grist, be mae'n ei gynnig i ni, bod llygen ni'n cael ei agor i weld pwy yw e, ac y byddwn ni yn amddiried, ac y byddwn ni yn dweud, fel mae Pedr yn dweud, arglwydd at bwy yr awn ni, y mae geiriau bywyd tragwyddol gen i ti, ac yr ydym ni wedi dod i gredu a gwybod mae ti yw sanct Duw. Mwyn enw. Amen. Mi gan i orffen, rhif 134, rwy'n dewis Iesu a'i farwol glwy, yn frawd a phriod i mi mwy, ef yn arweinydd, ef yn ben, i'm dwy'n o'r byd, i'r nefoedd wen. Wel, dyma un. O, dwedwch ple a gwelir arall fel e fe, a ber i'n ffyddlon i'm o hyd, ym mhob rhyw drallod yn y byd.
sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio ac gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron i agoniant. Iddo ef, yr unig dduw, ein gwaredwr trwy Iesu Grist ein harglwydd, y byddo gogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod cyn yr oesoedd ac yn awr, a byth bythoedd. Amen.